petit doigt m'a dit que tout était noir et blanc quand mamie jouait à la marelle. Mon petit doigt m'a dit que les bossus sont des anges qui cachaient leurs ailes. Mon petit doigt m'a dit que si j'avale le noyau, un cerisier pousse en moi. Allez, Mon Nord. petit doigt m'a dit Allez, les Nord. jouets sont vivants et font les morts quand on Tu les fais voit. quoi là, Alénor? Tout ce que je crois, je m'en réfère à mon petit doigt. Même si j'entends souvent dans mon dos que je suis le fils de Geppetto. Moi je crois tout ce que l'on me dit. Les légendes, les fables, c'est les bruits. Même si j'entends souvent dans mon dos que je suis la fille de Geppetto. Ce que l'on me dit, les légendes, les fables, c'est les bruits. Même si j'entends souvent dans mon dos. Alénor, Oui, est-ce qu'on peut savoir ce que tu fais? je me défoulais. Ah, tu te défoulais. Très très bien. Et là, t'as fini d'être défoulé? Je crois, oui. Bon, super. Bien, alors on pourrait peut-être lire l'histoire du jour, non? Oui. Oh, super, allez, on s'installe alors. Hein. Ouais, on s'installe. Bonjour. Aujourd'hui, nous allons lire Mia, un livre qui nous a été prêté par Élodie de la librairie Arcane. On y va? On y va. Mia est encore un bébé. Enfin, plus tout à fait. Mia est petite, plus petite que ses frères, plus petite que ses sœurs. Mia est le tétard le plus minuscule de la mare. Elle est si rikiki qu'il lui faut se trémousser 2 fois plus que les autres pour arriver à les suivre. « Dépêche-toi !» lui crient ses frères et sœurs, sinon Gros Gloops te mangera. Mia n'a jamais vu Gros Gloops. Certains disent que c'est un énorme poisson très méchant, qu'il hante les profondeurs sombres et inquiétantes de l'étang, qu'il est aussi vieux que la boue dans laquelle il se cache et que, pour se glisser hors de son repère, il attend que le soleil se couche et que l'eau se fasse grise. Et alors... Gloops! Mia décide de ne pas écouter ces histoires, mais juste au cas où, elle préfère rester dans les eaux claires et ensoleillées de la mare, là où elle ne risque pas de croiser Gros Gloops. Quand la lumière du jour décline, Mia se réfugie prudemment au milieu des cailloux et des plantes, espérant qu'il ne la trouve pas. Chaque jour, tous les bébés de la mare grandissent un peu plus. D'abord, leurs pattes arrière se mettent à pousser, puis apparaissent les pattes avant, et même de jolies palmes. Leurs cuisses s'allongent et se musclent. Zou, ils filent alors dans les courants aussi vite que des éclairs. Leurs queues rétrécissent et bientôt disparaissent. Hurrah! On est des grands maintenant! Mais pour Mia, c'est différent. Elle reste toute petite. Chaque soir, avant de s'endormir, Mia se rend bien compte que ses frères et sœurs sont de moins en moins nombreux. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3. Mia passe son temps à compter, mais où sont-ils passés? Elle préfère encore ne pas savoir.
Un jour que Mia joue avec son dernier frère et sa dernière sœur, elle entend celle-ci crier dans l'obscurité. « Hé, gros gloops, tu ne nous attraperas jamais !» Mais soudain, le silence envahit la mare. « Je crois bien qu'il ne reste plus que nous, » murmure Mia à son frère. Et bientôt, Mia se retrouve seule, vraiment seule. Mais elle est forte et maligne, elle sait où se cacher. Gros gloops ne la mangera pas. Quand tout à coup... Oh, gros gloops! Mia se met à nager plus vite que jamais. Elle nage vers la surface, encore plus haut, toujours plus haut. Alors, Gros gloops pique vers le fond de l'étang, regagnant son repère de boue sombre et de vases gluantes. Glou, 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 glou. Il n'y a plus sa queue. Il n'y a plus sa queue, et oui, elle grandit. Mia saute sur un caillou. La lumière du soleil est éblouissante. Elle ne peut s'empêcher de cligner des yeux. Elle se sent bien hors de l'eau. Oh, j'ai perdu ma queue. Mais je suis enfin grande, s'écrie-t-elle. Mia est devenue une grenouille. Oh, elle se sent tout drôle. Ça fait comme un chatouillis qui naît dans son ventre et qui parcourt tout son corps jusqu'à l'extrémité de ses pattes. Soudain, tel un ressort, pour la première fois, bong, elle bondit. Elle a tous ses frères et sœurs. Tu as bien compris, je crois. Ah. Et voilà, c'était l'histoire du jour. Bon, eh bien, et si tous ensemble, on bondissait comme toi sur de la musique? Hein? Allez, à la prochaine! Prochaine.